يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ТӀаккха тховса хӀанз кхоанара ди, то хӀанз хьадоагӀа ди доацаш, цун тӀехьа доагӀаш дола ди, мархий бетта хила а, ца хила а тарлуш ма дий хӀанз вайна ма харра. Кхоана сайран бутт бӀаргаго йиш йолаш ба, бӀарга ца го йиш йолаш ба. ТӀаккха цудухьа ер бийса тӀехьара хила тарлундаь, иштта мархий сахьаца а, Ӏийдаца а кӀезига хоттаденна, иштта лоацца информаци кердаяккха ловра сона шоана. Эггара хьалха марха сахь. Марха сахьа закат да-кх из, закатул-фитр оал цох, садакъатул-фитр, марха дастар закат. Парз сахь да-кх из. Мархий сахь парз да зӀамигачоа а, воккхачоа а, кхалчоа а, маӀачоа а. Из мархий тӀехьара ди йисте а даьнна, малх Ӏочубузача хана, Ӏийдан бийса хьахулаш малх Ӏочубузача хана дийна хинна волаш вола саг, цун тӀера мархий сахь даккха деза. Нагахьа санна из малх Ӏочубузалехь венна саг вий, цун тӀера даккха дезаш дац. Из малх Ӏочубузачул тӀехьагӀа даь бер дий, цун тӀера даккха дезаш дац. Малх Ӏочубузача хана хинна волаш, дийна хинна волаш, укх дунен чу хинна саг, цун тӀера марха сахь даккха парз да. И дӀа нагахьа санна кхалсаг хулий бер де дезаш берах, цун керахьа доазуш долча бера, из даккхар иштта Ӏусмана доаккхаш хиннад из. Поэтому даьккхача дика да, но даккха парз дац из. Доаккхе дика да, ца доаккхе хӀама дац. ТӀаккха Ибн Ӏумара йоах: فرض رسول الله, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, парз дир, парз дир яхар фу яхар да? Парз да аьнна хьааьлар, хӀама парз дир Даьла ма вий. زكاة الفطر, мархий сахь, صاعا من تمر, е хурмаш, цунах цхьа саӀ, саӀ яхар йиъ коани, цхьа коани яхар иштта хьалаьца ши кулг да. Ну, где-то 600 грамм хул из. Вообще, саӀ яхар из коани, это мера объёма. Объём я из. Цу чу Ӏочуйилла хӀаманга хьежжа вес дукха хул, кӀезига хул. ХӀанз Ӏарбий мехка спискаш хул хӀанз. По интернету дӀа-хьа тувсаш шоана йина хургья из, гӀазкхий меттала перевод еш я. Например, хьоарах ерал я, кӀинах кӀади яр, фу оал цох, дуг, дугах ерал вес я. Цхьа фу йоах хац, нагахьа санна дӀа цхьа кхы-кхы разный крупаш, хӀамаш яле, цунах ерал я, хурмайх ерал я, кишмишках ерал я. ХӀана? Почему эта разница? Потому что саӀ — это мера объёма. А объёма чу, а цхьатарра объёма чу Ӏочуйилла хӀама, цун ший хӀамай структурага хьежжа хул из. Цхьайола хӀама езагӀа я, цун вес дукха хул, цхьайола хӀама яйгӀа я, цун вес кӀезига хул. И за счёт этого разница. Но в среднем аьлча 2,5 килограмм. 2,5 килограммал дукхагӀа атта хӀама хулац. Но 3 килограмм аьнна, хӀанз иштта дӀаоал из, округлить даь, 3 килограмма с человека аьнна дӀаоал из. زكاة الفطر, мархий сахь парз дар, йоах Ибн Ӏумара, Элчано, صلى الله عليه وسلم, صاعا من تمر, е хурмайх саӀ, أو صاعا من شعير, е мукхах саӀ, على العبد والحر, лай волчоа а, эздий волчоа а, والذكر والأنثى, маӀачоа а, кхалчоа а тӀехьа, والصغير والكبير, зӀамигачоа а, воккхачоа а тӀехьа, من المسلمين, бусалба наха. ТӀаккха дӀаяла езаш яр фу я? ДӀа мича хана яла еза, из парз хинна мича хана ӀотӀадожаш, из мархий ди тӀехьара йисте доалаш, Ӏийдан бийса хьахулаш, из малх чубузача хана дийна хиннача сага тӀера, зӀамига, воккха, кхал, маӀа, из марха сахь дӀадала дезаш да аьлар вай. ДӀа мел дала деза, саӀ да аьлар вай. Ну, где-то 2,5 килограмм. 3 лой дикагӀа да округлить. ТӀаккха дӀа фу дала деза аьлча, мехка латташ бола кхача ба. Цхьаболчар йоах, хӀанз ШафиӀий мазхӀабах мнени я, кхо мнени я. Мехка дукха латташ бола кхача я, саго ше дукха буаш бола кхача я, мехка буаш бола кхачах любой на выбор я. Из нийсагӀа да эггара. ХӀана аьлча хьадисагахьа, е, хӀанз вай дийца хьадис, е хурмайх саӀ, е мукхах саӀ аьлар вай. Или, или. Значит, из мегаш да, из мегаш да. Абу СаӀид аль-Худрийс йоах: كنا نخرج زكاة الفطر, мархий сахь, صاعا من طعام, ялатах цхьа саӀ лора оаха, أو صاعا, то есть из ба-кх из кӀа, أو صاعا من شعير, е мукхах саӀ лора оаха, сахь, СаӀ яхар вай сахь оал цох, йиъ коа я уж. أو صاعا من تمر, хурмайх саӀ ловра оаха, أو صاعا من أقط, да, акъит яхар хӀанз вай кӀол дий, цу тайпа цар еш хинна хӀама я из. ХӀана шура кхача ба, шури, шура воах ва саг, шура, духхьал шура мара хӀама ца уж дукха саг ваха йиш йолаш ва. ХӀана цунна дукха из йоал цунах, свойства йоах цох, дий хьона, сага дегӀ поддерживать, кхача ба из. Поэтому шура яла мегаргья сахьан. ТӀаккха сахь я ма цу мархий сахьан. أو صاعا من أقط, е цу кӀолдах саӀ яле, ну, кӀолдах тара хӀама я из, хьоанал йоагӀаш хиннай из цар хьаеш. أو صاعا من زبيب, е кишмишкех цхьа саӀ. ТӀаккха хьоар, хӀанз укх хьадисашка хьоадаьраш буртигаш да, деций? ХӀанз вай хьалха массахана вай цига дувцаш да, хьоар дала мегаргдац, буртиг мара бала мегаргбац оал, кӀа тела деза. ХӀана ШафиӀий мазхӀаба чӀоагӀа я, кхаь мненех чӀоагӀа яр, мехка дукха буаш бола кхача ба, тӀаккха вай мехка дукха дуар кӀа да, тӀаккха хьоар царна дала мегаргдац, буртигаца мара. ШафиӀий мазхӀаб да из. Но вож а да, хьай хьашт долаш царна юкъера на выбор яле ший яхар, из яхар шафиӀиташ ба. Из мнени нийсагӀа я, вай аргдар, кхайкадар, вай дӀаяхар из да. Хьоар дала мегаргдий аьлча, мегаргда. ХӀана аьлча Ибн Хузайматас, Байхьакъис дийца къамаьл да, Ибн Ӏаббасах цо йоах: من أدى سلطا قبل منه. Султ, султ яхар да цхьа кӀа, кӀинни мукха юкъе цхьа хӀама я-кх из. Буртиг ба, цхьа зерновой культура я-кх из. Из дӀаенна волаш вола саг къоабал ергья цунгара из. ومن أدى دقيقا قبل منه. Хьоар денна волаш вола саг къоабал дергда цунгара из. ومن أدى سويقا قبل منه. Мукхах даьккха хьоар дий, из денна волаш вола саг къоабал дергда цунгара из. ТӀаккха хьалхадаккха мегаргдий аьнначул тӀехьагӀа, из хьалхадаккха мегаргда, из хӀаьта хьоадергда вай цига Ибн Ӏумаргара дена долаш дола из къамаьл. Минхьаджагахь йоах: ويجب قوت بلده. Имам Нававий къамаьл да ер. Ший мехка буаш бола кхача бала беза дукха. وقيل, цхьаболчар йоах, цхьабола шафиӀиташ: قوته, ший буаш бола кхача. Ма хулий мехка дукха буар кхыбар ба, но Ӏа дукха, например, дуг дуъ, Ӏа мехка кӀезига мара яц. Но цу мехкара ва хьо, Ӏайха дуар йоах цхьаболчар. وقيل يتخير بين الأقوات. Цхьаболчар йоах, ший хьашт долаш дола кхача, мехка латташ бола, буаш бола кхача любой бала йиш я. Ер нийсагӀа да. ХӀана аьлча хьадисагахь: е хурмайх саӀ, е мукхах саӀ, е кишмишкех саӀ, е кӀинах саӀ, иштта дийцар вай тӀора доаладаь хьадис. Хьоар, теперь вопрос хьоар. Хьоар дала мегаргдий аьлча, хьоар дала мегаргда ши мазхӀаб да, диъ мазхӀабах. Это хьанбалиты и хьанафиты. Маликиты, шафиӀиташ мегаргдац, хӀана аьлча хьадисагахь хьоадаьр буртиг ба йоах цар. Но из кӀа, тхьовра Ибн Ӏаббасагара, из хьоар Ибн Ӏаббасагара йийца асар хьоаяр. Вокхар йоах, хьажал йоах, из буртиг, из кӀа дӀаделча, из ихьа-ихьа. Цу, из кӀа ихьа-ихьа, хьоар хьадоаккхий саго? Доаккх. КӀа мича дуъ саго? Дуъ, хьоар ма дий дуъ. ТӀаккха цун меттали цо бе безаш бола болх, цунга ца ухьташ, Ӏайха ихьа-ихьа, из хьоар дӀаделча дикагӀа деций сага? Какая разница? Из Ӏа буртиг дӀалуш, цу буртигех хьадаьккха дий из хьоар? Храниться дой цо? Ду, дукха латта йиш йолаш хӀама я из, е мехка яла йиш яц хӀана, мехка талхаргья. Но хьоар талханаш талх, да, дукха ха ца йоалча. Поэтому хьоар дала мегаргдий? Дала мегаргда. Из яхар хьанафиташ ба, хьанбалиташ ба. Так, теперь мах ба, хӀанз ахча. Масса вай дукха хьоадаьдар, хӀаьта юха кердадоаккхаргда вай шоана. Ахча дала мегаш да е мегаш дац? Ахча дала мегаргдеш диъ мазхӀабах цхьа хьанафиташ мара бац. Вешта тхьовра табиӀинах царех, например, Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз вий, вайна массане хеза ва. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазизас ахча дала мегаргдеш хиннад цо. ТӀаккха цар йоах, из хьоа хӀана даь дац аьлча, йоах цар цу хьадисашкахьа, потому что те времена ахча кӀезига хиннад, особенно мискача нахага, тха средний класс нах бий, вӀаьхача нахага ца хилча, ахча нахага чӀоагӀа редкость хиннай цу хана. В основном нах хӀама, дӀай-хьай из, фу оал цох, торговля мишта лелаю аьлча, обмен товарами, бартер еш хиннай цар. Ахча хиннадац. Поэтому цу хана, цу заман чу ахча кӀезига хиннадаь, хьоадаь дац из. А хӀанз деррига ахчанца ма дий. Особенно дӀа йоккхача городашка иштта дий хьона, цига ахчанца да, цига ялаташ, хӀамаш дӀай-хьай кхахьар, из цхьа низ кхоло да, ну, возможно, да из, но хало да, ахча атта да, цу ахчах саго ший незар хьаэц. Цхьаькха йоах цар, например, дӀа МуӀавият халиф хинна ха я, цо хӀанз саӀ ма дий укх хьадисашка хьоадаь. А тӀехьа уже пайхамар венначул тӀехьагӀа, дӀа тӀехьа арахьара хьача из кӀай, из дий, выше хӀанз дикагӀа йолаш йола сорт кӀа, къамхь, из хьачудаьннад. ТӀаккха е морг дар йоах, аьннад МуӀавиятас. Сона ах саӀ делча кхоачам ба аьнна хетт, аьннад цо. Ах саӀ теннад цо. Цо теннад, цо яхар дечар теннад. Цхьабола асхьабаш оаха тхай теннача беса саӀ тадда аьннад. ТӀаккха йоах цар, хьажал йоах, из ах саӀ оаха тадда аьлча, значит, он на что смотрел? На цену. Мах ба цо теркалбаьр. Значит, мах учитывать деш дий из цига чу да, из мах дӀабала мегаш хилар, цун доводах довод деза йоах цо. Поэтому цхьацца салафах дийца къамаьл да, но мишта бесса дале хьадисашка хьоадаьр, массанахьа хьоадаьр, из ялат кхача ба, кхача ба хьоабаьр хьадисага. «Фикъхул манхаджи» яхаш жай да вай ШафиӀий мазхӀаба да, современный жай да, Сирера дийшача наха даь. Цар йоах, иштта имам ШафиӀийчун мазхӀаб да, мах мег боацаш хилар, йоах цар, и так далее. ТӀаккха йоах цар, إلا, однако, أنه لا بأس, новкъа дац, йоах цар, шафиӀиташ ба уж, باتباع مذهب الإمام أبي حنيفة في هذه المسألة, укх вопросагахьа Абу Хьанифата мнени тӀехьаваьзавар аьнна, في هذا العصر, в наше время, وهو جواز دفع القيمة, мах дӀабала мегаш хилар да из. ХӀана аьлча, لأن القيمة, мах, أنفع للفقير اليوم, тахан къеча сага пайданагӀа ба, من القوت نفسه, кхача лучул, وأقرب إلى تحقيق الغاية المرجوة, хӀанз вай наха преследовать деш йола цу марха сахьах цели, цель фу я малагӀа преследовать деш, мискача наха новкъост лур. Праздник дий из, да, тӀаккха цхьаболчар хӀама юаш, цхьаболчар дий хьона, яа хӀама йоацаш, багӀа боацаш, цу дийнахьа мискача наха дог гӀоздоаккхаш, царна кхоачам беш, АллахӀа парз даь, Ӏаддала, хӀара маӀачоа, кхалчоа, цу дийнахьа бийсане кхача баал, шийна хьайна кхача биачул тӀехьагӀа совдала хӀама хьога дале, из мархий сахьа дӀадала декхар ва хьо. ТӀаккха, поэтому лоацца аьнначул тӀехьагӀа, из мах мегабий из аьлча, да, конечно, из ялат, из кхача дӀабалча, тешамегӀа да, дикагӀа да из. ХӀана аьлча хьадисашка мел хьоадаьр из да, кхы диъ мазхӀаба, кхаь мазхӀабо аьннар из да. Но из мах дӀабала мегабий аьлча, мах дӀабала мегаба. Хьал Сулайманул Ӏалвани яхаш цхьа воккха дийша саг ва, Саудовской Аравии мухьаддис волаш, цо йоах, цу Сулайман Ӏалванас йоах, тахан из мах дӀабала мегаба йоах цо. ЧӀоагӀа хьадисовед ва из, хӀанз цу нийса ца оттача укх заман чухь, цу лакхагӀа хьадисага хӀанз ер ва-кх аьнна ала йиш йоацаш, иштта саг ва из, хьадис чӀоагӀа ховш саг ва. Цо йоах из, что иштта цхьацца хӀамаш хьакхувл цо, хӀанз тхьовра вай дийца, салафах дийца къамаьл хьакхувл цо, МуӀавията укх заман чухь ах саӀ елча кхоачам ба аьнна хет цунна, из хьакхувл цо, поэтому мегаргда аьнна оал цо. Поэтому мах лой мегаргда. Мах хӀанз тахан балча мел лургба вай аьлча, мах лургба вай, примерно хьоар, вай ма аьларий, 2 кила, ах кила, ну, 3 кила хилийтал из. Так, даже хьоар вай цун мах оттабича, фу хул из, цхьа 25-30 рублей ма хулий кила хьоара. ТӀаккха цхьа 100 рублей хилча кхоачам хул, ну, хӀаьта 150 нагахьа санна вай лой, да, дог а кхы-кхы хӀама учитывать деш хилча, дикагӀа хургда. Хьал тешам яхачар сох по 150 хьаийдар цар, кхайкадар цар. 100 долча кхоачам хургба санна, кӀирнаца вай мах оттабой. Вай кӀадал йиш ма йий, кӀадал йиш я. Но цунца мах оттабе вообще чухьнахьа ма дий из. ТӀаккха вай цхьа средний вай оттаяьчул тӀехьагӀа 100 рублей кхоачам болаш хул. 150 за человека дӀалой, дикагӀа да. Теперь хӀанз декъа йиш йолаш дий из. Вот за, например, массайтта саг вий хьа, цхьаболчарна тӀера, например, хьоар лу Ӏа, цхьаболчарна тӀера дуг лу Ӏа, цхьаболчарна тӀера кишмишк лу Ӏа, цхьаболчарна тӀера хурма. Декъа йиш я аьлча йиш я. Цхьан сага тӀера луш дар цхьа саӀ дий, ах цхьан тайпара, ах цхьан тайпара дала йиш яц. Но шин сага тӀера луш дола ши саӀ, цхьа саӀ цхьан хӀамах я, цхьаькха саӀ цхьан хӀамах я. Значит, марха сахьа дӀаелла йиш йола хӀама кхача ба. Любой вай мехка буаш ба. Вай мехка дий хьона, дукха хьоар ду, кӀа ду, то есть кӀигӀ даьккха хьоарах я мехка вай юар. Из хьоар дала мегаргда, кӀа дала мегаргда, кӀа лучул дика хьоар да. ТӀаккха дуг дала мегаргда, гречка дала мегаргья, вай цу гречка юаш я, макаронаш я, уж ма йий, цунах хьая, чӀоагӀа йолаш, храниться деш, дукха йода еш я, яа хӀама хьакхе, кхача ба-кх из, беций, цу кӀигӀа хьая. Макаронаш яла мегаргья, кишмишк яла мегаргья, хурма яла мегаргья, уж шийма дӀахо вайцига юаш йола, уж крупаш, хӀамаш я, юаш йола хӀамаш я, наха из яла мегаргья, мах а, иншааллахӀ, мах а бала мегаргба. Мах луш хилча хӀанз аз шуга ма аллара, 100 рублей или 150 лой дикагӀа да. ТӀаккха, теперь хьанна дӀалуш да из аьлча, цхьаболчар йоах, любой закат доагӀаш бола бархӀ категори, царна дӀалуш да из. Цхьаболчар йоах, цу бархӀ категорен юкъера именно къеча нахаи миска нахаи. Да, декхар дола нахи, уж еш ца бувцаш, закат декъаш бола нахи, да, именно къе нах и миска нах. Потому что хьадисага хьоадаьр иштта да. Элчано, صلى الله عليه وسلم, мархий сахь парз дир йоах Ибн Ӏаббасас, طهرة للصائم. Цун смысл фу я? Мархий сахьа смысл фу я? Марха кхаьбача сага цӀенвалар да из, من اللغو والرفث. ТӀаккха дӀа марха долча хана цхьацца хӀама гӀалат ца деш, гӀалат ца доалаш саг мича вай, лишний къамаьл дувц. Цхьацца во дош а оал, Хулий кӀезига гӀалат ду саго мархагахь. Вот цо из даь долаш дола гӀалаташ дий, уж стирать деш, как бы восполнять деш, мархагахь хинна эшам восполнять деш хӀама я из, из мархий сахь, из мархий закат. وطعمة للمساكين, мискача наха даар долаш. Марха кхаьбача сага цунгара даьнна да цо дийца совленна къамаьл, цо дийца ирча къамаьл, цунах хьацӀенвалар долаш из, раз, и мискача наха даар долаш, значит, именно миска нах ба укх хьадисагахь Ибн Ӏаббаса бувцараш. Поэтому къе наха, миска наха уж дӀалургда из. ТӀаккха мича ханналца дала йиш я из аьлча, нах Ӏийдане дӀабахалча, ШафиӀийта йоах, Ӏийде дӀабахалча, Ӏийдане, Ӏийд ламаз даьчул тӀехьагӀа из тӀехьа даккхар карахӀат да йоах. Но нийсагӀа дар мегаргдац из тӀехьа даккха. ТӀехьа доаккхе, дӀадала деза из, и нагахь лоӀаме волаш из Ӏийна вале, къа а даьд цо. ХӀана аьлча, Ибн Ӏумара йоах, Пайхамара, أن النبي, Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, أمر بزكاة الفطر, мархий сахь, قبل خروج الناس إلى الصلاة, нах ламазе дӀаба арабувлалехьа, из дӀале аьлар цо йоах. То есть Ӏийд ламазе дӀабахалехь мархий сахь дӀале аьнна амар дир Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Хьалха даккха мегаргдий из? Малх чубузача хана ӀотӀадожа из. Цул тӀехьагӀа Ӏийд ламаз далехь дӀадала деза из. Из бийса кхезийца? Бийса из Ӏуйре я. А заранее дӀадала йиш я из. ШафиӀийта йоах, мархий бутт дӀаболабалча гӀоне дала йиш я из. Начало, бахьан, из марха кхаьба, марха хьадастар дий да, мархий бутт дӀаболабеннача хана бахьан хьаоттий, отт. Из бахьан хьаэттача уже можно отдавать. А вешта асхьабашкара хьаденар имам Бухарес дийцад, что Ибн Ӏумар, كان ابن عمر يعطيها الذين يقبلونها وكانوا يعطون قبل الفطر بيوم أو يومين. Ибн Ӏумара из кхычар, пайхамара асхьабаш, Ӏийд далехьа за день, за два хьалха даьккха дӀалур. Поэтому цхьа ди, ши ди хьалха, кхы хьалхагӀа из ца далар дикагӀа да. За день или за два. Ӏуйранна, цхьабараш Ӏийд даьча дийнахьа Ӏуйранна арабаьле лелаш хул. Иштта мара дала йиш я, нет. Цхьа ди, ши ди хьалха тешаме дала йиш я. ХӀана, пайхамара асхьабаш денад из. Цхьаболчар бутт дӀаболабалча гӀоне дала йиш я. Но кхы хьалхагӀа ца далар, из дикагӀа да. ТӀаккха кхы фу дисар вай цу мархий сахьа хьоаца деш. ТӀаккха дӀа цхьаькха хӀанз из дӀалуча хана, сам процесс, эггара хьалха шийна тӀера доаккхар да, тӀаккха сесага тӀера доаккх, тӀаккха зӀамига берашта тӀера доаккх, тӀаккха пхийттара даьнна берашта тӀера доаккх, тӀаккха даьнна тӀера доаккх аьнна, из оалар вай. Из мишта да аьлча, из порядок вообще сенна хьоаяьй аьлча, хьога, например, цхьаннена дала мара дац хьога, цхьан сага. Первый хьанна тӀера лургда, хьайна лургда. Шиннена дала да хьога. ТӀаккха хьайна, тӀаккха хьай сесага тӀера лургда. ТӀаккха дӀа кхы дукха да хьога. ТӀаккха кегий бераш, кхенца долаш да, пхийттара даьнна берашта тӀера лургда. Иштта хьоаяьй из порядок. Ну, хьона массанена тӀера из хьога дӀадала хилча, обязательно тхьовра хьалха дар-кх из, иштта, Ӏооттаве саг, хьайна тӀера марха сахь даккха со викал вар аьнна, иштта тӀаккха викал вар Ӏочудотт из. Хьавел вожа Ӏоотта. Хьайна тӀера викал вар, викал вар Ӏочудотт. Не надо это делать. Деш дац из. Сразу дий, хьай общий массанена тӀера из марха сахь дӀадала мара дезац. Пурам даккхар. Пурам, сесагагара пурам даккха дезац. Пхийттара даланза бола дезал бий, царгара пурам даккха дезац. Хьалха бераш Ӏоуттадеш, даже пиар да цо, зӀамига бераш Ӏоуттадеш, пурам даларе Ӏа сона, викал варе Ӏа сона. Не надо. Пурам даккха деза пхийттара ваьнна волаш вола саг, хьай дезал бале а, да-нана дале а, кхы-кхы мала нах бале а. Даьна-наьна тӀера, тӀаккха уж пхийттара баьнна дезал, шоай из даккха возможность цар яле, цар шоаш даккха деза. Деце, Ӏа даккха деза. Хьа да-нана шоай даккха возможность яле, шоай цар даккха возможность яле, цар шоаш даккха деза, деце, Ӏа даккха деза. Но ший возможность йолчо хьо викал вича, аз викал вар хьо аьнна, хьо хьааьлча, кхоачам ба из. ТӀаккха викал веча хана обязательно цхьа строгий цхьа форма яц из. Аз дий хьона укх шера, укх марха бетта дий хьона, закат мархий сахь даккха, аз викал вар хьо, викал вар, викал вар аз. Просто аз хьона тӀера марха сахь хьадоаккх хьона. Аьлча, мегаргда, хьадаккха аьнна цо аьлча, всё, викал вар да из. Не надо цхьа хӀама усложнять. ТӀаккха ший вахача метте лу из саго дӀа. Ший ваха моттиге цигача лу закат дӀалуш хилча. Нагахь санна кхычахьа из вале, цига дӀадала саг веце, из закат дӀаэца, дӀадала миска нах беце, да, например, Европе, кхычахьа массанена пособие хьателаш, таро йоацаш нах боацаш хилча, тӀаккха уже кхычахьа саг викал ваь, цо дӀааьнна кхычахьа дӀадала йиш йолаш да из. Кхы дий марха сахьаца связанный вопрос сага? Вопрос дале, жоп лургда. Сага дӀадаьнна мискача наха дӀалела аьнна, дӀалуш хилча, дӀадала мара дезий? Закат мискача наха дӀалела аьнна аьлча, из дӀадала мара кхы хӀама дезац, из Ӏа дӀалуча хана, ер мархий сахь да хьона аьнна, цунга в известность ставить де дезаш хӀама дац. Всё, хьай нигат хилча кхоачам ба. ЦаӀ. ШоллагӀа, ер дӀале аьнна, Ӏа саг викал вича, из Ӏа викал ваь сага нигат хиннадац аьнна хӀама дац. Главное, дала дезача по назначению цо дӀаделча. Теперь, мархий сахь луш хилча, да, например, цхьадола хӀамаш ма дий вайна, 10 сага, да, дукха арабача 10-нена дала дезаш, например. ХӀамаш ма йиций? Цхьадола сахаш, наказанеш, фидьяташ, каффараташ, гӀудаш. Мархий сахь иштта дац. Мархий сахь можно, дий хьона, еррига семьян тӀера, дехьа-дехьа, деррига цхьан сага дӀадала йиш йолаш да из. Теперь цхьаволча хана саг миска саг ва, и кхы а дӀадала долаш ва. То есть сага иногда будет и получать, и отдавать. ТӀаккха хьайна хьаденна долаш дола марха сахь. Сага, миска саг ва из, марха сахь аьнна хӀама хьайна хьаденнача хӀаман тӀера, хьайна хьай дезалашта тӀера марха сахь Ӏа дӀадала йиш йий, или обязательно хьайгара ийца, хьайга хьалха хинначо или хьайгара ийца дала йиш я? Хьона хьаденна дий из, денна хьадаккха из. Хьайна хьаденначун тӀера марха сахь дӀадала йиш я. Миска сага дала деза ма хӀама шийца. Хьаденна цун, хьайна цун ший. Тилла тоъал хьайна цун. Миска сага да, цу дийнахьа, цу денне, цу буссе шийна ший дезала бакъ кхача совбаьнна из вале, яа хӀама яачул тӀехьагӀа хӀама совдаьнна из вале, дӀадала деза. Парз, парз. Парз да. Ана дӀабахача бетта, марха бетта, кхебалар дийнаш, каффарат, 600 грамм хьаден дӀадийла ма дезар. Дезар. Из марха сахь, из деррига хьагулъяь, цхьана дӀадала ма дезац. И тӀаккха хӀанз юха марха бутт хьаба, кхебар бици, тӀаккха удваиваться дойц хӀанз. Долаш дийс. Удваиваться ду яхаш мнение, дац яхаш мнение, дезац. Мнение. ЦӀа дӀадала мара. ЦӀа дӀадаларе кхы хӀама дезац, иншааллахӀ. Дика да тӀаккха Ӏийд ламаза царна хоттаденна хӀамаш, цул шун ха яхьаргьяц вай, кхоана дувцаргда вай, иншааллахӀ, лакха волча АллахӀа вай марха къоабал долда, вай ламаз къоабал долда, АллахӀ, дий хьона, жожагӀатенах кӀалхардаьхачарех долда вай укх марха бетта. Даьла раьза волча беза ер бутт дӀабихьачарех долда вай, лакха волча АллахӀа иман лакхдоаккхалда вай, чӀоагӀа долда вай. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.